Media bitung do-an aphan sitame ning aklong pen kechoro pilo, jasemet pet pini abang ladak Volongkom Aji along kechengsi kedengpon asai along alanglitum methang asai do-an pen sitame apor ateng pen alanglitum dak birta nangripdun thek apot nelitum la chesong rappet akorte do-an atum pen sitame alanglitum aphansi chorolo. Jasemet pet abang ke la lo pamuhet pen sitame ilitum akehai Sar Ingti Sangho sitame ningjelo, labang ke kengkam kachijor talang. Mane ka-success pemelo, ma kechun pemelo pu abang kalilang. Apotsi ilitum, neli parnisi mulom pen ta matha je ilitum council pen pangdakdetlo pusitame ning cheparong nangji abang ke kali. Ilitum akam abangsi langneng, hala practical abangsi langneng, action abangsi langneng. Ilitum jongsi asai thekponlonglo pulo tangte la-an abangsi ilitum ning abang chethepon nang. Lasi pamuhet pen sitame ilitum chethanponlo je ladak pen tharlidet pen labangso abangphu abangphi atum aphan konatlo kedopo lapen konatlo kechakpo pu abangsi pamuhet pen laso alam abangsi chethanponlo. Lasi jasemet pet abang ke lalo kachesong atum aphan sitame penang an atum abang ke kaningje abang joike, social media along ketok abang joike, ta kachesong ta sungkrung. Athe Karbi Anglong non abang ke isi angdengsi nangleroklo, isi a-case jongsi labangso abangphu aphan jongsi pidetlo pulo tangte labangso bail ke-olaiji aphan sitame matha nangkok. The crisis peak. Lason thakthaksi kachesong abangphu atum ta kejoike lapu kali. Athe halabangso pen nirling pen pini arni laso angdeng an ireng keso dolo, dak pine XYZ dopiklo labang ke chethan un-edetlo. Sitame laso angdeng nangchepale thurok pensi non Karbi atum ako latum aphansi adim aklong pekthulang pu abang ke lake non abang ke Karbi hian abangsi ilitum chiyong thu nangkokpo. Lasi pamuhet pen pachini thulo, ako non neli pen sitame pachini thuli thotpo. Ladak pini katharli atum aphan jongsi tebok terai adim aklong jongsi Karbi atum akepek, adim aklong jongsi kepek thu do thukok pulo tangte labang ke first latum aphan pangnonesi Karbi hiansi ilitum chijong nangkokpo. Lapen abang ke labangso Karbi atum aphan abang ke lake itum Karbi society pen masi Karbi ahutur pusi ilitum jong nangkokpo. Athe laso kachesong abang ke ilitum akachesong tin a-movement tin kedeng ta Karbi atum ke apran dambomlo. Telangana state kipi ahut ta halabangso apor ahut ta Karlitang Rahul Singnar thilo. Laso pen aphi Meghalaya border along akachesong sitame Owel Timung thilo. Non PGR VGR amen pen sitame Munus Phangcho thilo. Pulo tangte non la-an angdeng nanglerok pen aphi sita jongsi Karbi atum amek chingku pelang pulo tangte komatsi adim aklong kepek ma, la chesong rappet akorte atum ke kaiketa netum alert si do, nanglitum matha nangne, nangtheklongledetji, chininedetji abang matha nangne, nelitum nahok sitame, na komatsi adim aklong kepek ma abang ke kaike sitame netum cheroktok pensi do. Lasi komatne jongsi adim aklong kepek dokok pulo tangte lake nelitum chesong rappet atum pensi humri dampo, halabangso Karbi aphan abang ke lake Karbi lasi ahuturlo pusi nelitum hokpon nangkokpo. Lapen labang ke netum chedondun thekthelo. Lasi non ladak abang ke kechenglo, pamuhet pen sitame ningjelo, haladak adim vek abang ke pi apotsi haladak abang pangkri thuelo pusi patumi patumi ding malom ta penang an social media along ketok atum do. Lasi haladak abang ke lalo non 27 abangsi haladak puthot Chief Minister pen talks dothulang. Laso pen aphitsi haladak abang ke ajat alam seta Chief Minister pensi pangdakpon thupo. Athe jasemet pet abang ke nelitum ke isi pressure. Nelitum abang ke ko-ansi jakong kedo ma keklem nangji abang ke nelitum along officially abang ke nelitum kachesong along atum ke avedet tahai. Sitame nelitum abang ke pressure pinak apotsi non jongsi keklem nangji angdeng pen jongsi klempon thuthedet pulo tangte kachesong abang ke lake nelitum ingtontelo. Athe son thakthak kedamtang Amlapatti haladak Karbi Anglong Autonomous Council along memorandum kepidam ahut 6 August ahut sitame ireng hu so-etlo, non hejong kachesong ahut sitame ireng hu kesolo, lasi ireng hu keso pensi ilitum kaphere akhei pulo tangte labang ke ilitum abang ke ledamdedetji. Lasi labang ke itum akemang abang ke chunponpe.